Djentis, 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 dja N ben go ku otu live ke otu tema. Xa N tra kel-li ke pa djentis pode odja diferensa di ropa di un ku kel otu pa es ka pensa pamodi é omesmu live. Ok? Djentis, nhos pripara li, nhos pripara pamodi N sta ben bonbordia imigrason gosi di imigranti. Djentis, nhos pripara pamodi N sta ben bonbordia Homens e mulheres ki ka ten sucesso na se família na diáspora. Nhos compartilha, compartilha, compartilha pamodi keli é bomba ki sa ta ben. Si bu ka teni kanela pa bu aguenta, si abo é un azaradu, abo é un disgrasiadu ou un disgrasiada, si bu sa ta ben odja live pa bu ben briga ku mi, si bu ka teni bagajen, Ka bu ben entra live pa bu ben papia pamodi N sa ta luta pa otu pai ka ka ser mufinu i disgrasiadu moda kes pai ki dja ser dje i tanbe mai. Kabuverdianus i kabuverdianas nhos txoma minis pamodi keli é bonba. Pamodi ki bu sai di Kabu Verdi? Pamodi ki nu sai di Kabu Verdi? Pamodi ki nu é imigranti? Pamodi ki nu ser imigranti? Pamodi ki nu é en diáspora? Nhos responde-m. Nhos entra live, nhos skrebe, nhos kumenta, pamodi tudu pai i mai ki ten fidju na stranjeru, se fidju ten ki ten un idukason, un formason, tantu tékniku ô komu prufisional, ô na universidadi, ô na kuléjiu, ô na ITT, ki é kes lugar di formason di kanalizador ô tékniku. Bu ten, bu fidju ten ki ten formason. Bu fidju ka nase na Kabu Verdi. Ami N nase na Kabu Verdi, mé Mérka, N ten oxa, N ten tip, N ten alerji, kaba N ten go kulinária ki N forma li na Mérka, na undi na ária ki ami N ta trabadja. Ami N ten lisensa di Mérka di N trabadja tanbe na koiza di artizanatu ki N ta sta nel ki es da-m pamodi ami é un instrutor. N ben di Kabu Verdi, N ten formason tékniku na ekoturismu, N trabadja na TSV na Sentru Kontrolu di Vou. N ben pa stranjeru, N ben N ben li N omenta un pouku un pouku di konhisimentu di skola di sabedoria. Agora nha fidju, si nha fidju ka ba universidadi o e ka ba kulejiu o e ka ten un formason, signifika ki ami é kulpadu pa se insusesu. N ka ben Merka pa N poi nha fidju pior di ki mi, pamodi el e nase na país ki ten kondisons di e ba pa frenti, di e ivului. Pais kabuverdianu ta roba dinheru di fidjus, ka ta da fidju prioridadi, ta da se kabesa prioridadi di e pasa féria la na Kabu Verdi, di e rabenta dinheru, di e manda kar pa Kabu Verdi, di e ba faze prédiu na Kabu Verdi. Fidju go ta da go na álkua, na droga, fidju sedu, ka ta ba universidadi, ka ta ba kuléjiu, mininu ta fika sima se mai ku se pai ô piór. Pamodi stranjeru? Stranjeru é un mundu grandi, é un mundu di perdison, é un mundu di susésu tanbê. Si bu sta na kaminhu di susésu, bu ta ten susésu. Si bu sta na kaminhu di disgrasia, bu disgrasia li tanbê ten pa dimás. Nton, kuzê ki N ta fla kada un di nhos pais? Ka nhos roba nunka oportunidadi di nhos fidju, di nos fidju. Nunka ka nu roba oportunidadi di nos fidju. Nos fidju, óra ki nos fidju dja nase, nu ten ki kumesa di pikenu se torse o pepinu. Nu ten ki tra tenpu pa nu sta ku nos fidju. Nu ten ki tra tenpu pa nu fai trabadju kaza ku nos fidju. Nu ten ki tra tenpu pa nu leba mininu skola. Nu ten ki involve na ivuluson i na kresimentu di nos fidju. Pamodi ami, nha pai, kantu nha pai éra imigranti na Noruega, el ta pasaba férias sô la na Kabu Verdi un bês pa anu. Nha pai nunka tive tenpu, nunka N deta djuntu ku nha pai. Nha pai senpri óki ben, el deta djuntu ku nha mai. Ami nunka N deta djuntu ku nha pai. Mi nunka nha pai nbrasa-m pa deta ku mi. Ma ami nha fidju grandi, el ten, el ten fai 15 anu, di li 4 dia nha fidju ta fai 15 anu. Óki el ben vizita-m, el ta ben, el ta deta djuntu ku mi. N ta nbrasa-l, el ta nbrasa-m. Óki el ben pasa tenpu ku mi. É un di kes midjór alunu di se skóla. N ten orgulhu di N ten un mininu idukadu. N ta prende ku nha fidju. Óras ki N sta eradu, el ta fla-m, Papá, el ta xinti el ta pâpia ku mi. N ta da nha fidju spasu. Nha fidju fla-m des bês óras ki el ta ben, el ta ten más ténpu ku mi. Pamodi dja el odja pamodi dja N kumesa evolui, dja N kumesa ntende, dja N kumesa persebe valor di un mininu, valor di família. Ómens kriolu, mãis kriolas, mãe ta sufri, pai na sabura, ta bandona fidju, ta bandona família. Óra ki es separa di mãe, mininu ta fika ku mãe. Kuzê ki ta kontise? Pai ka ta partisipa na nada más di idukason di ses fidju. Pai ta manda sô dinheru. I alguns ki ta manda dinheru. Alguns ki ta suporta idukason di ses fidju sô ku dinheru. Pamodi na Mérka, na Europa, bu ta pagadu skóla sen bu ten dinheru. É obrigatoriamenti un kriansa bai primera klasi, primária, sekundária, liseu i universidadi, kuléjiu ten bólsa. Si algen ta sai di Kabu Verdi ta dadu bólsa pa ba studa la Purtugal, ô pa ba studa la Fransa, ô pa ba studa nun kalker país, abo si bu fidju é fransês, bu fidju é alemon, ô bu fidju é italianu, ô bu fidju é spanhol, ô bu fidju é merkanu, ô bu fidju é di Kanadá, ô di un kalker lugar ki é país dizenvolvidu, bu fidju ten direitu a ten idukason skular, universidadi, kuléjiu, formason. Mas pais kabuverdianu Monti ki N konxe. Nton, es ses fidju di 18 anu, N ta pergunta, Mo ki bu fidju sta na skola? Nau, mo, el gosi sa trabadja, el larga skola. Kenha é kulpadu ki faze mininu larga skola? Kenha é kulpadu ki poi mininus ta kumesa bebe, fuma padja, sta so na vida boa? Kenha é kulpadu? Kulpadu, ora ki mininu ka ka resebe idukason dentru di kaza, ora ki mininu ka ten un pai ku un vizon di futuru, mininu ta ba prende na rua ku kel ki se pai ka sa ta da-l. Gentis, é priokupanti pa bu sai di Kabu Verdi, pa bu fidju ben vive sima bo na Kabu Verdi, ki nen skola bu ka bai, ki nen studa bu ka tirmina, ki nen trabadju bu ka tinha, ki nen formason bu ka tinha. É preokupanti un imigranti ta ben diskuti no gosi tudu nhos oia li algen ki sa ta oiaba live txeu sa ta kore di live pa el kore pamodi verdadi ta due txeu ki sta li ka sa skrebe so Rita do Rosário ki da boa noite Jonas Homem tanbe da boa noite kes algen li ki sa ta oia live modi ki bu ta xinti un sentidu di kulpadu ka Bu ta xinti kulpa pamodi ki pari nos fidju é nos. Merka ku Eropa ta da-nu tudu kondisons pa nos fidju ser un omen di amanhã. Na Kabu Verdi nu ka ten kel chance ki nos fidju ki nase na stranjeru ten. Ago pamodi go ki nos fidju ka ta konsigi uza kel benefisiu ki kel país ki el nase pa el ser un dotor, un mediku, un mekaniku ou ki for? formadu pa el ten un trabadju suguru, pa el ten idukason, pa el ten konhisimentu. Nau, kuzê ki nu ta odja? Gentis, el live ki N sa ta faze é priokupanti, é koizas ki ta muda kumunidadi kabuverdiana. Purki abo si bu sai di Kabu Verdi, nhos odja li, nhos imajina li, nhos ta odja, para li jenti, xa N pode konpartilha keli tanbe, kel live li. Nhos ba ta konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha, konpartilha live, konpartilha, konpartilha live. Nhos konpartilha live, konpartilha gentis, nhos konpartilha live, favor, konpartilha, pamodi txeu algen ki sta na live da medu sai di live. Pamodi abo si abo, nhos imajina, abo i badiu la di fora. Xa-m kumesa na badiu kantu ta bai pa kes otus. N ta fla badiu la di fora, k'e pa ten énfaze. É ka kiston di badiu la di fora pamodi algen di fora ka ten nada, kel-li kel-li nau. N sta faze-l na língua di povu, ka sin? Pa nhos intende. Abo, si abo é badiu la di fora, ô abo é di mai bu nase la Alkatras, abo é la di Murin, kel otu algen é la di Povoason Velha di Bovista, kel otu é la di Musteru ô la di Feijon di Pavon, ô mo kel kau txoma, ô di Txan. E ben pa Merka. Aí ele ben sen ninhun kondisons. Ele ben Merka pa pitison, família ki traze-l. Ele ta ben, ma nu ta ntende ki bo bu ka ten konhisimentu, pamodi bu ben di un país pobri, un país pobri entri aspas, ma pulítika ki faze-nu ser pobri, kel-li nha ideia. Mas abo, abo bu ben di un, bu ben di interior la di Santa Catarina, bo ta pantá kabra, bu ta pantaba boi, bu ta sta na ribera ta ba salta ta ba panta pantxu o u ki for ta faze u ki for na undi ki bu staba o na na un na Santu Anton o na undi ki for ago bu ta ben dentru di Merka bu ta ten bu fidju abo si Merka é primeru mundu modi ki bu fidju ka ta ser na primeru mundu bu fidju go ten ki ba trabadja na fabrika djuntu ku bo Ami é kontra pai ki ta poi ses fidju ba trabadja na fábrika ô na undi ami N ta trabadja na dining room, dining hall, ki é kel dining room di UMES, pa nha fidju Abraon pa ba trabadja na salada djuntu ku mi. Nau, kel-la ka pode ser. Ami nha fidju ka pode ba trabadja djuntu ku mi, nha djenti. Ami nha fidju ten ki ser ómi ki ami N ka é. Nha fidju, ami, ami N ta vive pa nha fidju. Omi kriolu, inda ki anos é tão imaturu ki nu ta sta na stranjeru, nu ta skese ki nos fidju é kontinuason di nos sonhu. Nhos sa ta odja, mi sa ta papia pa inpudera, pa pode korda. Ondi vos fika? Ah, nondi vos fika? Dja nhos sa ta obi? Xa-m si sa ta obi dretu. Yeah, sa ta obi. Ah, Gonçalo Flávio, sa ta obi. Nhos odja li. Nhos obi ben li. Nha fidju é kontinuason di mi ki mi N ka konsigi ser dotor, nen, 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 nen advogadu, nen injinheru, nen u ki for ki N ta sunhaba. Pa N serba formadu, pa N ta bisti fatu, pa N ta ganha monti di dinheru. Ami nha fidju ki N ta ben konplimenta nha sonhu é na nha fidju pa N odja nha netu. Ami óra ki N ba kuida di nha nétu, ki nha nétu ben vizita-m pa el fla-m gran i vovó, pa N odja se, pa N odja nha fidju ta traze-l na un bon karu, pa N odja nha fidju ku se mudjer, ku un bon mudjer ki ten un bon trabadju, ki tanbe es ten un bon kaza, pa es ten un vida grandi ki ami N ka tevi, pa N pode xinti orgulhu i filis na bedjisa, pa N fla si, ma Ami N ka tive, ma nha fidju go N da. Nha gente, Deus faz isso certo ou que certo, ele fica feliz. Ami, N ka ser kel ki N pensaba ser ma na futuro. Ma ora ki nha fidju, ki anda un homem di 60, 70 anu, pa mi nha filha ainda ka ten fidju. Nha filha dja termina se universidade na Cabo Verde. E ka ten fidju inda. N ta fla-l pa ka ten fidju na Kabu Verdi. Pa dizimola pa nha filha ka ten fidju na Kabu Verdi. Ami N papia kel, pamodi N ta papia kel ku menti abertu, N ta papia kel di seksu, N ta papia kel e ta ntende. Pamodi N ta fala ku nha fidju, N ta iduka nha fidju. Pamodi ka vale a pena si ami ki sa manda-u dinheru pa bu aranja un namoradu pa pô fidju, bu fika dentu Kabu Verdi paradu la, stagnadu. Trabadju ka ten, dja el tirmina skola, futuramenti é pa ben pa Merka, ka? Pamodi tudu nos ki tene família na Kabu Verdi, nu ten ki traze pa Merka, pamodi Kabu Verdi di di nos tenpu é prublema. Mi ka sa pensa na Kabu Verdi, mi sa ta pensa na nos ki sta na stranjeru. Si bu ten bu mudjer, Bu abandona bu mudjer, bu abandona lar di bu fidju, bu abandona pilar di bu fidju, bu abandona futuru di bu fidju. Pamodi un fidju ta ser, kuandu un fidju tene mai ku pai djuntu, e ten mas mas sustentabilidadi de da un omen da manhã. Un mai soltera ku un pai ta bebe, ku un pai tras di kadera mudjer. Abo un omi di 40, 50 anu inda sta tras di kadera di mudjer ta viaja pa li, ba kume minina li, ba na kel otu ilha, bai na kel otu, kel otu. Abo bu fidju ta da bandidu, bu fidju ta para kadia, bu fidju ta para na korti, bu fidju ta perde oportunidadi di studa, bu fidju ta kumesa fuma padju, ta kumesa droga, ta kumesa faze tudu kel koiza la. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo, óra ki bu bedja, go bu ta vira pa bu fidju, bu ta oia bu, bu ta oia abo go na bu fidju, kel pasadu ki bu tene, bu ta fika ta bu fidju, ma toma juís. Abo, ómi grandi, go ta fla bu fidju, dja txiga óra di bu toma juís. Ami, nha fidju, N ka ta ben fla-l óra ki N bedja pa el toma juís. Ami, nha fidju, óra ki N ta ben oia-l grandi. É el ki ta kuida di mi, el ki ta da-m tudu kel konfortu. Pamodi el ta fla, Papá, N sta pasa un féria la Olanda, bai ku mi. El ta banka tudu kuza. Ami mê N ta ten dinheru fóra, má N ka meste nada di di sel. Óki ki nha fidju, pur izénplu, nha fidju, primeru karu é mi ki ten ki da nha fidju. Ami N sta trabadja pa N ten, pa nha fidju ten pa pa ora ki el ta ba universidadi o ta ba kuza pa el ten se karu pa el ba trabadju pa pa la trabadju pa la skola pa el sta na meiu di ses amigu si N konsigi pur izénplu un vida boa pa N pô-l un bon dinheru na banku e meste un kalker kuza pa N trata-l sabi pa ora ki el forma el ta ben rekonhese tudu amor tudu asisténsia ki N da-l ma bo si bu ka da bu fidju go é rua ki ta da bu fidju kuzê ki fora di kaza ta da fidju Álkua, droga, prostituison, gang, kadia, tribunal, morti, fidju. Agó modi ki ami nta ten un filha na Merka ku 17 anu, 18 anu dja engravida? N ta ba Brockton, N ta oia minina 17, 18, 19, 20 anu, tudu ku fidju na pé. I óras ki N pergunta-l, bu sta ku bu maridu? Nau. Bu ten maridu? Nau. N sta djuntu nha mai ku nha pai, sikrê ta trabadja. Ker dizer, es transporta kel vida di Kabu Verdi di insusesu pa stranjeru. Sin, ah, i Clau Barbosa, i bu papia un kuza muitu inpurtanti, é pur isu ki N sa ta faze live. Ami, i grasa a Merka ki faze-m ami gosi li ta pensa sin. Pamodi ami inda N sta ku 50 anu ki mi ami na 44 anu, 45 anu. Na 45 anu ki nha vida kumesa muda. Nha vida kumesa muda, ker dizer, nha menti. Ami di 45, 44 pa baxu, nau, 44, 44 anu ki nha vida entra kaminhu, kumesa entra kaminhu. Gosi li N sta más ben asentuadu, N sta más konsienti, pamodi é un kresimentu. Ten ómi di 40, 50 anu ki N konxe, di 50 pa riba, inda es sta dizorientadu. N odja un ómi, nhos imajina, un ómi El ten se mudjer. Nu staba na inventu, ta vende, komu ta traze kuza di artizanatu. E ben, e so ta djobe pikenu si, e ben pa nha mesa ta djobe pikenu, pa mi ten monti. Nha mesa, si ten mesa ki ten mudjer, é ora ki N ta faze spozison. Pamodi mudjeris gosta di joia. Kel-li é un mudjer ki fla-m, N ka ta skese kel kuza ki es fla nhos nau. Mudjer, kel-li é un merkana ki fla-m, el fla-m, How it's difficult to find men doing jewelry, it's difficult to find, the men never do that. El fla-m, é difísil di bu inkontra ómi ta faze jóia. Pamodi ki ta faze jóia más é mudjeris na Mérka. El fla, é stranhu, kaba un afrikanu. Agora, kuzê ki ta kontise? Ami na nha méza, ta sta mininas ta ben, mininas ta nbrasa-m, Mininas ta da-m beju pa li, N ta da-s beju pa la, nu ta brasa, nu ta papia, nu ta. Mudjer gosta di sta djuntu ku mi. Ma mi N ten nha pikena xintadu la, nha pikena merkana, nen siumis e ka ta xinti. I ai si e xinti siumis pamodi e ka sta en kondisons di vive ku mi. Pa mi mudjer djuntu ku mi ka pode ten siumis. Di vez en kuandu e ta kre da pa dor, ma N ta fla, para, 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 para. Bu sta djuntu ku un omi maduru. Si bu ka konxe-m, nton nkosta ku mi. Ai nu ten xis anu, bu ka pode xinti siumis di ninhun mudjer, pamodi mi N ka ta troka-u pa ninhun mudjer. N ka ten tenpu pa kes disparati li. Sin ki N ta papia ku nha pikena, N ka ten tenpu pamodi ami era dodu, ami era un bandidu, ami era un gaju ki tinha un monti pikena, ami dodu propi. Nha vida muda. Nton, ami si N trai-u, N sta trai nha rukuperason, nha vida ki N ganha ki Deus da-m. Ka bu ben ku kel-li, N ka krê papia kel asuntu li ku bo más. Si bu N nbrasa mininu, bu N fai fotu ku mininu, bu N kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, si krê bu xinti, papia ku mi. Ben bu fla-m, Alex, ya, bu ka devia nbrasa minina txeu. Ma un dia minina ben, ben un nha koléga di skóla ben pega-m na mon pa na badja, ka nbrasa-m, el ka badja ku mi, el fika nbrasadu ku mi, fla-m, nha pikena. Nha pikena ben fla, Alex, abo kila ka ta fazedu isu. Ta fla, nau, men, nu xinta djuntu na skola, N ta splikal tudu kuza. É sin ku konversa. Kuzê ki ta kontise? Nhos spera li, gentis. Yes. Yeah, vai. Gentis, nha dentista txoma-m pa aviza-m ki konsulta ki N tinha kela y ka ta da pa ser purki es tene un otu prioridadi, es marka-m pa otu dia. Ki dia ki na Kabu Verdi kel-li nha nha dotora, nha kau ta txoma-m pa papia ku mo kel-li é gravi. Deus, obrigadu Merka. Nton kuzê ki ta kontise? Kel ómi ben nha méza. Nhos obi, kel ómi ben nha méza. Ómi grandi. Es ten business na Merka. Un el sa ta djobe kadera di mudjer. N fla, fla si, man, abo pa ki bu sa djobe kadera di mudjer? El fla si, mos, N sa djobe txitxarinhu. Nhos, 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 nhos odja dimenson di un omi. Omi ki ten más di 30 anu na Merka, ki tene vida ku prédiu na Merka. Se é merkana, ami N ta trabadja na universidadi un mes, pikena so bunitas, ben preparada, sen bariga, minininha so mo kele pa kriolu ka ben trabadja li. Pamodi mininas ta bisti kes mats, ora ki es subi, pamodi es é 18, 19 anu, 15, 16, 16 não, 17, 18, 19 anu, 20 anu, minininha so pilon di pikena, mas é minina. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi kuzê ki sta kontise li. I kel ómi fla-m sin, N sta djobe txitxarin. N fla-l, Mãe, abo bu ka ten bu mudjer ki é nha amiga, ben? El fla, Môs, N ten nha mudjer, má N ta djobe txitxarin. N fla, Bo, bo tene, abo bu tene atun. Abo bu tene koiza, responsabilidadi. El fla, Nau, môs, bo sta dodu ô kuzê? Mi N ten ki anda ku txitxarin. Nhos sa ta odja un menti di un, di un, di un kabuverdianu? Ha? Nhos sta ta odja menti di un kabuverdianu? Un omi di kuazi 60 anu ku se mudjer ki es ten monti anu ta mora djuntu. Ha? Ami N sa ta tadja-l pa el ka faze kel-la, inda ta txoma-m pa mi ki sta dodu pamodi kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. N fla, Dexa-m dexa-l, N larga-l da mon pamodi kel-la é se prubléma. Nton, bo ki sta na stranjeru, ki inda bu sa ta faze kes vida, vidinha ki bu ten na Kabu Verdi, pamodi N repara un kuza na kriolu, kriolu ka ta ten susésu na stranjeru, kriolu ta ten trabadju na fábrika ô na lója ô kes trabadju ki tudu algen ta pode ten. Kriolu ka ta ten susésu, maiorias di kriolu na stranjeru e ka ta ten susésu na vida nau. É kel ki e ka ten na Kabu Verdi ki e ta ben ten li. Kel é ka susésu. É ó é pedreru, ó é karpinteru, ó é pintor, ó é ki for, kel é ka susésu. Abo bu ka ta ten susésu sen bu luta pa susésu. Ha? Nhos sa ta obi? Abo si bu ten, nhu obi un kuza, nhos obi ali, N ta bai fundu. N ta bai muitu fundu. Susésu é un trabadju, é un perkursu pa bu alkansa susésu. Si bu ben Merka, ki bu trabadja no, na McDonald's, ô bu trabadja na un fábrika, ô bu trabadja na un ristoranti, ô na kau di pizza, ô na loja di Vicente, supermerkadu Vicente, ô na, ô na, ô na un kalker venda di karu djuntu ku algen, ô bai mekaniku, bu kontinua mekaniku. Não, mekaniku até é diferenti mo li ta da dinheru, mas olha só, abo si bu ta trabadja mo un kalker algen ta trabadja, bo kel-li ka susésu. Susésu pa bu ten é bu kumesa na fábrika, di fábrika bu studa, bu pasa pa supervizor, di supervizor bu muda pa otu área a ser jerenti, di jerenti bu a pasa pa un otu área, kel-la ki é susésu. Bu ba universidadi, bu prende lé, bu prende skrebe. Kriolu na imigrason ka ta skrebe, ka ta lé. Abo kel-la ki é susésu. Susésu não é obra tudu dia, por exemplo, se sta na França, bu ta ba obra tudu dia, sta pagau, bem pagadu, abo kel-la ki é bu ta kunpra un pilon di karu, bu ta poi, bu ta sta bazofu na karu, pa abo bu menti ka muda. Gente, nhos ta ntende? Susésu sta li na menti. Abo susésu sta na konhisimentu. Abo si bu ka tene konhisimentu, ki bu ka ten susésu, pelu menus bu preokupa na susésu di bu fidju. Da bu fidju prioridadi ki país ta oferese. Si bu ta xinti konpleksu, ô bu ta xinti medu, ô bu ta xinti pamodi bo é ka kapás. Ok, muitu bon, ma bu fidju ki nase na Fransa, ô na Olanda, ô na Inglatéra, ô na Suísa, ô na Mérka, ô na Kanadá, ô na Suésia, ô na Suísa, ô na Spanha, ô na Itália, na un kalker ki es país dizenvolvidu, ô Lixenburgu, ô na Olanda, si abo bu ten, bu ka ta konsigi skrebe, bu ka ta bu ka ten tenpu ba skóla, pamodi bu menti sta tudu, bu ka bu ka sta priparadu pa kel-la i tal, pelu ménus bu fidju ki nase li, ki ta prende ami nha fidju ta ki lingua ki nha fidju ta prende el ten ki prende inglês mininu ki nase na Fransa ten ki papia fransês mininu ki studa ki nase na Itália ten ki papia italianu ki lingua ki se nase na Xina ten ki papia xinês agora só ki na kel país li ora ki mininu nase li el ten regalias ki un merkanu ten ami nha fidju é merkanu A minha fidju é ka kabuverdianu, nha fidju é merkanu. Nha fidju, antis di ser kabuverdianu, el é merkanu. Pamodi el é nasi li, el ten dukumentu di li, e tudu se kuza di, di ospital é li, se suguru é li, se skola é li, se amigu é li. El tudu é di Merka. El é ka ten, di Kabu Verdi el ten so pai ku mai. El ka ten mas nada. El ten kel sangi, el ka ten nada di menti di kabuverdianu. I kaba se mai ta da-l pilon di idukason, ki el é un mininu idukadu, un izénplu. N ten orgulhu di mai di nha fidju ki sta na Mérka. É un mai ku juís. Ami ki ka tinha juís. Si es staba moradu ku mi ku kel kabésa di ki N tene, ki nu sta djuntu, Nos fidju staba inda ke midjor inda pamodi ami kela ka sabe entra nel pamodi kela ta ben mexi ku otus kuza ki N ka kre papia ki N ka debe papia li. Si bu ka ten susesu na stranjeru, dexa bu fidju ten susesu. Ka bu roba dinheru di bu fidju pa pasa féria 10 bes na Kabu Verdi. Di kada bes ku ba Kabu Verdi, bu ba Kabu Verdi pasa féria, bu sa ta gasta mas di 500 kontu ki kel dinheru ta sirbiba pa idukason di bu fidju ba universidadi o kuleju. Kuzê ki ómens ta faze? Es ta poi dinheru na bolsa, es ta Kabu Verdi. Pur isu ki txeu ses fidju rapatiadu. Pur isu ki txeu ses fidju matadu. Pur isu txeu ses fidju abandona kaza. Pur isu txeu di ses fidju bira violentu. Pur isu txeu di ses fidju ten fidju sedu. Abo modi ki un minininha di 18 anu ta parse grávida na Mérka ô na Fransa na se kaza? Men, se na Kabu Verdi nu pode ti intende, ma na Merka, na Fransa, mininu ka pode engravida ku 18 anu. Pamodi pai ki é responsável di edukason. Bu ten ki papia ku bu fidju sobri seksu. Ami N ta papia ku nha fidju sobri seksu. Mi N ta papia ku nha filha na Kabu Verdi sobri seksu. N ta fala si bu ten namoradu, ma pa, pa nhos ten seksu bu ten ki uza kamizinha. Bu ka pode anda ku ninhun omi sen uza kamizinha. Proteje o máximo possível. Si bu ka kre toma medikamentu, porque medikamentu é ka bon, uza prezervativu. Bu ranja bu namoradu, ka bu dexa ninhun omi abuza di bo. Ka bu dexa ninhun omi ba ten seksu ku bo moku. Pa sa ta tratau bu namoradu pa ke pa abuza, ka bu dimiti. É bo ki ta kuida di bu pa baxu. É ka el. Mi, N ta papia ku nha fidju kes kuzas i tudu. N ta fla, nha filha, bo é bo ki ta kuida di bu korpu. É bo ki é responsável di bu kabesa. Un ómi kabuverdianu é irresponsável, un ómi ignoranti. Kes rapazinhu di 16, 17, 18 anu, es é mete na braku, baza pankada. Es bes ka ta pensa na fidju, fidju ta ben dispôs. Nton, na Mérka i na Olanda, na Fransa ô na Europa, tudu pai ki ses fidju ten fidju ku 17, 18 anu, pô nhos ki é responsável. Tudu pai ki nhos fidju ka txiga universidadi, ka txiga kuléjiu, ka txiga un formason, pamodi nhos ki é kulpadu. Pamodi Mérka, nu ka ben stranjeru ben trabadja na fábrika, nau. Nu é stranjeru pa nen faze família. Ha? Ma pa nu ranja família na stranjeru, nu ka ta ten kel ki nu ten na Kabu Verdi. Ami ka bu nhos ben fla-m, pamodi nha família, nha fidju na Mérka, vida ki N ta leba na Mérka, ten ki ser igual a kel ki nha irmon ten na Kabu Verdi ku se fidju. É inposível. I até pa N odja, ten txeu mininus na Kabu Verdi ki ten más susésu di ki mininus di fidju di imigrantis na stranjeru. Pamodi imigranti, ó, i, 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 imigrantis kabuverdianu inda sa ta vive ku menti na Kabu Verdi, pamodi es ben di família pobri, es ka ba skóla, es ka trabadja na Kabu Verdi. Si es trabadja na Kabu Verdi, es trabadja na un lugar ki es ta resebeba pesimamenti, otu éra guarda, otu éra trabadju di taksista, otu éra pulísia. Otu éra profesor, infermeru. Ah, ma na Kabu Verdi infermeru ku pulísia ku profesor na Kabu Verdi é mesma koisa, pamodi país ka ta da kel-li. Ma na stranjeru, se bo é un infermeru, abo bu ten un altu postu, bu ten regalias. Se bo é un profesor, bu ten un altu, so pulísia para-u, ke odja ma bo é un profesor, logu e ta fla si, na, e ta kuida di kriansa, é un algen responsável, é isu, tal, tal, ma bu ten bu rekórdi. Na stranjeru é un lugar di susésu. Si bu fidju, si abo bu ka ten susésu, si bu atxa ma bu susésu, txeu algen ta fla si, ami N ta invisti Nhos odja un kuza li. Algen ta fla si, ami N ta invisti, N tene kaza na Kabu Verdi. Alex, bo ka tene kaza. N ta fla-l, bu invisti na bu menti? Bu ba skola? Bu ten algun enpreza na Merka ô na Europa? Kuzê ku bu ten? Nau, mi N ta trabadja, N ta ganha ben, ma bu invisti na bu kabesa? Nau, N ten dos karu na Kabu Verdi. Ok, prontu, bu ten dos karu. Ma bu invisti na bu kabesa? Óra ki N fla-l asin, invistimentu é na konhisimentu. Não, men, N ten un terseru andar. Bu terseru andar, tudu algen pode ten terseru andar. Agora bu invisti na konhisimentu. Bu fidju ser advogadu, bu fidju ser enjinheru, bu fidju é un mekaniku formadu, bu fidju é un, ten algun ária ki é forma na el, na stranjeru. Ah? Fla-m, ami bu ta fla-m kenha é bu fidju, N ta odja kenha bo é. Ami bu ka meste ben konta-m mintira, bu ta fla-m si, Bon, mi N ten un fidju ki é advogadu, enjinheru. N ta fla, Bon, kel-li é un bon pai, kel-li é bon ómi. Má óki fla-m si, Nau, N ten un fidju ki ta trabadja na fábrika, el nase na Mérka, ma el ta trabadja na fábrika. N ta fla, Uaa, kel-li é mau pai. Pelu frutu se konhese arvi. Bu ka meste leba-m pé di arvi, nau. N ta fla-u, traze-m un frutu di kel arvi. Se é dósi, pamodi é bon arvi. Se é ka dósi, pamodi é mau arvi. N ta tirmina ku kel-li, kel live li é kurtu. Jizus fla, Ramu que não produz fruto será cortada e lançada ao fogo do inferno. Imigranti, bo ki tene bu fidju, bo ki é responsável di idukason di bu fidju. Li na kel país li, bu fidju ta pagadu universidadi, kuléjiu di grasa, el ta dadu dinheru Futuramenti si bu ka tene, e ta ben paga-l poku a poku, 100 dólaris pa mês ô u ki for, pamodi li ten kondisons, a li ten kondisons di ajuda algen a ivului i a ten susésu. Ka bu dexa bu fidju abandona skóla, ranja fidju ta mora baxu di bo. É impossível. Nu ten ki korta kel mal di Kabu Verdi na raiz. Na raiz. Na Holanda sin, é na tudu país du mundu ki anos nu é imigrason. Pamodi ningen ka imigra pa Guiné. Ah? Nhos ta oia guineense la pa Kabu Verdi, ma ki abo gosi di N ta bai N ta fla algen sin. Mo sa ta imigra pa Guiné, N sta na kabesa, ta fla, ma abo ku sa bai Guiné mo, N ta bai, sa ba imigra pa Guiné pa djobi vida. Algen di Guiné ta fla, Alex, bu ka sta bon di kabesa? Abo ka na bon di kabesa? Abo fidju di Guiné tudu frontadu, fidju di Guiné é fronta? Anu, anu, anu ta sai di, ta, ta sai di Guiné pa Kabu Verdi? Abo ta regresa pa Guiné? Kuzê ku ta atxa na Guiné? Kuzê ki Guiné ten? Na Nbia kuzê ki Guiné ten? É sin ki algen di Guiné ta fla-m na Kabu Verdi. Só si N sta dodu. Mas si N fla sin, sa ta ben Merka. Dja N tene vistu, N ta ben Merka. El ta fla, Uau, Alex, bai, boa sorti, isu, tal, tal. Óras ki txiga Merka, bu ten bu fidju. Bu fidju é ka bo. Bu fidju é bu kontinuason di ivuluson. Pai ki tene, nhos ki tene mininu pikinoti, si nunka bu pensa na futuru di bu fidju, nhos obi es mensajen li, Ora ki nu bedja, nu ta vira pa nos fidju, nu ta odja ses fidju, ki é nos netu, kuzê ki ta ser. Kel ki nu da nos fidju é kel ki nos netu ta ben vive na el, ku difikuldadi ô ku susésu. Ami, nha fidju, N ta faze di tudu pa el ser un grandi ómi na vida. Di tudu, óras ki el ta pâpia ku mi, N ten un. N sta prende pamodi nha fidju é mi. Pai ta da fidju Benfika, Porto, Sport, Cristiano Ronaldo, coisas ki ka ten fruto, ki ka ten nada. Dispôs mininu ta para na rua, na droga, na álcool, na kadia, na diportason, na tribunal. Pamodi nonde ki kulpa sta? Kulpa sta na pai, dentru di kasa. Pamodi na stranjeru, stranjeru é taf, stranjeru ta da-u tudu kuza, ma tanben si bu ka ten juiz e ta toma-u tudu kuza. Si bu ta trata bu mudjer mal, es ta toma-u el. Si bu ta trata bu fidju mal, e ta da bandidu ô e ta sai di kaza e ta faze otu vida. Vida difísil. Li ka ten mamá, ka ten papá, si papá é ka papá, si mamá é ka mamá. Pamodi stranjeru é téra lonji, téra lonji ki ka ten jenti jentil. Téra lonji ka ten jenti jentil ki ta kume jenti. Si bo bu ben di Fogu, ô di Brava, ô di Maio, ô di ô di Santiagu, ô di Son Visenti, ô di Santu Anton, ô di undi ki for, di undi ki for ki bu ben, si bu ka pensa na futuru di bu fidju, abo é abo é asasinu di bu prokriason, ki é bu família. Nton é ómi di 50 anu sa ta divorsia ku se mudjer pamodi el ranja otu rapikenu, el ka ta pensa na fidju. El ta oia kadera di mudjer más di ki se fidju. El ta odja se lar ki é ka lar pa el. El se lar é kadera di otu mudjer fora di kaza. El ta skese ki óra ki el ten un minina ki tene mama trinkadu, karera ben fetu, ku un bon pikena, ka ta da-l kel ki ses família da-l ki se fidju. El ta larga mudjer, el ta ranja rapariga, el ta ranja otu família la. Mininu, kel mininu lógu ta ben ten prubléma. Mininu dja ta ben da un mininu traumatizadu, frustradu, mai às vezes ta ba ranja, ta deta ku otu omi, otu omi às vezes ka ta sirvi pa kria bu fidju pamodi é mau padrastu, pamodi kriolu é ka bon padrastu, nhos sabe kel-li, nen kriolu é ka bon pai ki fari bon go padrastu, nhos sabe kel-li ka? Nton, omi ki se fidju ka studa, ka forma, ka alkansa nível di idukason ilevadu ki stranjeru ta da-nu, é di grasa, é grátis, é un direitu di kriansa ki nase na stranjeru, pamodi bo ki é asasinu di bu fidju. Si bu fidju sta na kadia, ô ba kadia, ô sta na korti, ô diportadu, ô bu filha dja ten fidju ku 18, 17 anu, é bo ki kria kel kondison la, pamodi bu ka ser responsável pa bu partisipa na idukason di bu fidju. Pamodi stranjeru ta da-u tudu kondisons. Li ten psikólogu, ten psikiatra, ten di família, ten akonpanhamentu, ten konselheira, ten sponsor, ten banku, ten kréditu, ten tudu skóla públiku, ten tudu skóla ki mininu ta buskadu no tokar na pórta di bu kaza. Modi ki na un país ki ta ben buskadu bu fidju, ki nunka bo na Kabu Verdi bu buskadu na porta di kaza, ki nen karu nu ta anda ape na txon pa na skola, abe nu ta pidiba buleia ki era na rua, abo bu fidju ta ben un kondutor ta para na porta kaza pa bu fidju entra pa ba skola, bu fidju ka ta ten susesu. Nhos responde-m. Nhos responde-m, djintis. N ten razon ô N ka ten razon? Agora, txeu des ki ta odja live, ki ta kondena-m, N ta pergunta-l si, Bu ten fidju ki é advogadu? Bu ten fidju ki é enjenheru? Bu ten fidju ki é un mekaniku di aviason? Ô bu ten un fidju ki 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 forma na kualker ária? Nau. Bu fidju ta studa? Bu, ah, bu ten un filha, kantu anu el ten? El ten fidju? Bu ten netu? Ami ti inda N ka ten netu. Ku 50 anu N ka ten netu. Modi ki un algen di 30 anu, 40 anu ta ten netu? Ami ku 50 anu N ka ten netu. É pamodi di manera ki N ta trata nha filha, ki N ta papia ku el. Tanbê se mai tanbê da nha filha grandi idukason, ki é mai di nha filha ki sta na Kabu Verdi. Nha filha ka dodu ben pari mininu gosi di nau. Baka ku bixeru ka ta da nau. Ka sin? Algen ta ben kontra nha live? Governanti ta papia kel-li? Pastor, padri ta papia kel-li? Kenha na Kabu Verdi, kenha ki ta faze live ki ta papia kel-li? Ha? Ten algen ki ta fla si, non, Alex é kel-li. Kenha ki sa ta papia nhos kel sabedoria li? Kenha? Dja N faze dos live. Kenha ki sa faze dos live a seguir asi? Inda N sta li ku enerjia pamodi N ten konvikson di kuzê ki N sta papia. I nhos ka ta paga-m. N sta xintadu li pa dos óra, dos live ku dos téma diferenti. Pamodi pais kabuverdianu meste duka. Susésu ka sta na bu ten trabadju. Trabadju tudu mundu ta ten na stranjeru. Bu ben stranjeru pa bu ben trabadju. Susésu é para alén di bu trabadju. É ka ba poi kaza na Kabu Verdi, ten prédiu na Kabu Verdi, nau. Agora, si bu agua na Kabu Verdi, bu ten uma hotel, kela N ta fla-u, bu tene susésu. Ô a Kabu Verdi, bu leba un enpreza di benda di karu, kela bu ten susésu. Ô a Kabu Verdi, bu poi un barku na mar, kela bu ten susésu. Ô bu ta a Kabu Verdi, bu ta faze uma mini merkadu, kela bu ten susésu. Ô bu ta a Kabu Verdi, bu ta, pur izénplu, susésu é ka poi un, un karu na Kabu Verdi. I tanbê susésu é ka faze un kaza na Kabu Verdi. É ka kel-la ki é susésu. Susésu ten ki ser un koza sustentável. Susésu ten ki ser trabadju ki é pa futuru. Abo pode faze un kaza na Kabu Verdi, bu fidju ki nase na stranjeru ta fla, Na, mi N ka kre vive na Kabu Verdi. Ta panha kaza i ta bende. Prontu, bu kaza dja bai. Má si bu ten un fábrika na Kabu Verdi, bu ten un enpreza di bende karu na Kabu Verdi, bu fidju ta fla, Uau, papá dja faze tudu kel-la, nton mi tanbê N sa ta ben poi más karu inda kel ki ta da más dinheru, pamodi el ta odja otu vizon. Si bu ten un ristoranti ki sta ta bu fidju ta fla si, Uau, nton kel ristoranti ki N ten na Kabu Verdi tanbê N ta faze más un. Na Mérka ô na Fransa ô na Olanda ku mésmu nómi, N ta ten dôs ristoranti, un na stranjeru ku un na Kabu Verdi. El ta fika ta manda enkumenda ki bidon, koizas ki na un ka ten, kel otu ta ben, ta ben di Kabu Verdi, ta ben kafé di Fogu, ta ben kel otu, kel otu, kel otu. Kel di Kabu, di Mérka ta manda tanbe kes produtus di Mérka pa kel ristoranti. Bu sa ta ntende? Ta krese, kel-li ki é susésu. Agó, susésu gó di bu faze un kaza gó pa Kabu Verdi, bu fika frenti bu kaza, bu fla si, mas N tene gó bon prédiu gó. Agora, kel-li ki é bu susésu? Abo dentu kabésa gó sta vaziu. El ta fla, Alex, Alex, abo ka ten prédiu. Ami N ten prédiu, bu ka ten prédiu. N ta fla si, ma abo ka ten konhisimentu. Abo tene prédiu la, kel prédiu la tudu algen ta ten. Bu kre pa mi, bu kre pa mi N kopiau prédiu? Nau, N ka meste kel-la. Konhisimentu ki é susésu, sabedoria ki é susésu. Ami é un artizon. Ka ten ningen, ningen kabuverdianu ki ta tenta odja un odja-m komu kel artizon na Kabu Verdi. Pa algen ki ta faze arti na Kabu Verdi, artizon ta odjadu komu un pobri. Ka ten ningen ki ta txiga na nha meza pa odja komu un pobri. Tudu ta fla, Alex, bu faze tudu kel-la. Abo ki di kel-la ki N ta splika-l monti, da-l monti splikason di tudu trabadjus ki N faze. Ten algen ki ten merkanu ki ta ben ta pergunta-m si, I Alex, i abo kantu tenpu bu ta ten pa faze kel un pesa la? Kel-li ki ses pergunta. N ta fla-s, Óra ki bu ta enjoy, ki bu ta enjoy mo ki ta fladu ki bu ta ki bu ta enjoy, ki ta enjoy, bu ta nhos djuda-m ku palavra pa N pode manda kriolu é difísil sai klaru. Enjoy, óra ki bu ta apresia kuzê ki bu ta faze, ki bu gosta, ki bu ta mo na kriansa ta fai karu lata, mininu ki ta faze karu lata nunka el ka ta pensa na kantu óra el ta ten pa el faze un karu lata ô un papagaiu. Pamodi se foku sta na se divertimentu, el ta el ta enjoy it. N fla, na mi kel-li N ka ta, kel-li é diferenti ki nha trabadju. Na nha trabadju N ta da 8 óra di trabadju, N ta sai. Kada óra, xis dinheru. Ma óra ki N ta faze artizanatu, N ka ten óra. Pamodi kel-la é ka trabadju, kel-la é divirti. So ka ta da-m dinheru go. Sa ntende? Ka ten un algen ki ta txiga na nha mé prazer. Ya. É prazer, ma é ka prazer. Pala, é enjoy é más di ki prazer. É un, é, é un monti palavra djuntadu, prazer sta na meiu tanbe. Kuzê ki ta kontise? Mo é ka ten splikason pa kriolu, enjoy. É divirti tanbe. Apresia, é un monti koiza djuntadu. Enjoy é un spreson muitu forti. Nton, kuzê ki ta kontise? Ka ten un algen ki ta ba nha meza pa bai disfruta. E tanbe disfruta ta ten un monti signifikadu, gentis. Ka ten un algen ki ta ba nha meza pa odja-m komu un pobri. El ta odja-m komu un artista i el ta dimira nha trabadju ki N ta faze. Ma na Kabu Verdi, artizons ki sta na Kabu Verdi, es ta odjadu komu un fidju di koitadu. Nhos ta ntende? É li ki sta diferénsa. Pamodi nível di konhisimentu é diferenti. Kel é un gaju, mi na Kabu Verdi, kel gaju é pilotu, é nha amigu, pa N trabadja na TSB. Staba un artizon ki ta bindi na Pedonal, nu staba la na Filu, ki é kel kafé ki ten na Pedonal. N sta xintadu, gaju fla, pô, N bai N ba vizita kes artizon. Pó ki N ba vizita artizon, otu sta ta trabadja, mi N ta odja, aben ta mostra-s un téknika tanbe. Nton el ta pega di katu manera, ta faze ku, ta fla, Olha, si bu faze kel-li di si, el ta fika-u más fásil i más perfeitu di ki bu faze-l di kel otu ladu, di direita pa skerda. Si bu faze-l di skerda pa direita, el ta fika-u más perfeitu, pamodi movimentu del, kel arami ta sentraliza. Pur izénplu, é tudu kes kuza li ki N ta splika-s ki é tioria ki es ka ten. I nos gosi xintadu go na mesa, mi ku el, el sa ta papia di artizanatu, kili kila. Mos fla si, ma bo ka ta fai mo Alex, man. Alex ta fai se artizanatu, el ta promove se artizanatu i el ta splika algen kuze ki el sta faze. Abo bu ta ben bu ta faze, bu ta ben bende la si la. N fika kaladu, N fika kaladu ta odja-l ta da gaju lison di mi. N ka fla nada no, pamodi é verdadi. Un dia un artizon na Kabu Verdi, ma kabesa ka bali, sa na kau di bibida, kau di lokura, si. E bai, e fla, ah, bo ki Alex, kili, kili, kili. E fla si, bo é un artizon di inda ki sa prende ABC. Staba un pikena djuntu ku mi, ki konxe nha arti. Pikena rezolve go na briga kel go pamodi Pikena fla bo ka ta txiga di karkanhada na Alex. Abo Alex é un artizon ki bo ka bo nen Alex bu ka konxe. Abo bu sabe ki trabadju ki Alex ta faze. Abo mi sa ta fla kel nha amiga kel pikena bo ki sta djuntu ku mi. N fla si minina, ko fla-l no, dexa-l. Dexa-l, é nível di ser ki é sin. Minina sai di kabesa, ba briga kel pamodi mi mas bon ki el. No, é ka kela. É pamodi konhisimentu, sabedoria sta li. Nu ten grandi tokadoris di viola, menti tudu vaziu. Nu ten grandis artistas, kantores, menti vaziu. Bu pode ser un bon piskador, ma menti vaziu. Abo é bon na piska, ma menti bu ka kultiva. Sa ta oi? Nu pode ten un grandi profisional di kondutor di otokaru, ma menti é ka kultiva. Konhisimentu ki é susesu. Nu tene algen na parlamentu. Susesu di un pulítiku di Kabu Verdi é ser diputadu. Ami nha susesu é ka ser diputadu. Nha sa ta odja un manera di ami nha susesu é ka ser prizidenti, kel-la é ka susesu. Pamodi prizidenti bu ta votadu bu ta podu, diputadu bu ta votadu bu ta podu, kel-la é ka susesu. Bu ka ten susesu. Susesu é trabadju pa bu leba bu konhisimentu pa bu ganha, pur izenplu, un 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 Oscar, pa bu abo é un grandi skritor. pa bu ganha un prémiu Nobel internasional. Kel-la ki é susésu. Agora, susésu di ser diputadu, nta, é só entra num partidu, N mata kabésa na kel partidu, ka, es pô-m lá, N ba ser diputadu. Bo, kel-la ki é susésu. Ku makakisa, ku mentira, ku ladron, ku tudu kusa. Abo, kel-la ki é susésu. Susésu ku ladronisi ten, susésu ku mentira ten, susésu ku manipulason ten, susésu. Nton, abo, susésu é, é trabadju. Un mininu pa ser dotor. é un susésu pamodi el ta trabadja di désdi la di skóla primária ABC ti el ser dotor na ospital. Kel-li é se susésu. Nhos sa ta ntende? Pamodi el trabadja-l. Agora, ser un diputadu é susésu? É ka nun susésu. Sinon nu tinha monti susésu dentu di parlamentu. Nhos sa ta ntende? Susésu é ami N ganha un bolsa ki é Fulbright di United di Stadus Unidus di Amérika ki N dadu pa N viaja pa N da formason. Kel-li ki é susésu. Pamodi N trabadja pa el, N skrebe un prujétu, N aprizenta, N dadu kel prujétu aprovadu. Kel-li ki é susésu. Agora, un susésu di bu susésu di bu ten bon pikena, Susesu di bu ten un bon un bon kaza, un bon karu, kel-li ki é susesu. Susesu di N ten un un Porsche, kel-li ki é susesu. Kel-li ki é susesu. Kel-li ki é susesu. Bu pode djuga totolotu, bu ganha milhons, kel-li ki é susesu. Kel-li é sorti. Ha? Susesu é trabadju, susesu é luta. Susésu é verdadi. Susésu é amor. Susésu é respeito. Susésu é étika moral. Bu ka pode ten susésu si abo é mintirozu. Bu ka pode ten susésu si abo é ladron. Bu ka pode ten susésu si abo é trafikanti. Bu ka pode ten susésu. Susésu é un koza puzitivu, é absolutu. Susésu é Deus. Susésu é lus. Susésu é konhisimentu, é sabedoria. Nhos sa ta odja? Susesu é bon frutu. Dja N tirmina live. Johnny Fonseca, no, Johnny, Johnny Lena Fontes. Johnny Lena Fontes, fim de Sena Peppa, lá di amiga di pikinina. É terrível, mano. Eu não sei o que significa. Que é mãe de minha filha. E John Lennon dja fitxa dja fitxa vídeo. Sucesso é bons frutos. Si ka ten bom fruto, é ka ten sucesso. Bu pode ten uma pé di coco, pé di coco ka ta da agu, pé di coco matxu ta da agu, ma bu tene pé di coco. Gente, gente, ele 2 hora di live sapatinha riba sapatinha baxu N ta kridita ki nhos ta konpartilha i bo ki é pai i bo ki é mai skese di bu beleza skese di bu luxaria skese di bu vaidadi skese di mun di mundisi foka na bu fidju ka bu da bu fidju so kumida pa ngorda pa krese nau da bu fidju kel ki bu mai ku bu pai ka podia daba bo ki é pa el ser un omen di amanha. Si bu mai ku bu pai ka pudia daba bo na Kabu Verdi, si bu txiga li na Merka, bu fidju ten ki ser omen grandi un mudjer grandi. E ka pode ser u mesmu ki abo bu é, un mai disgostada, un mai ki ta trabadja na fabrika. Minha fidju ka pode trabadja na fabrika djuntu ku mi. Si el trabadja na fabrika djuntu ku mi, N ta fika, N ta more di disgostu pamodi N ta fla, Alex, kuzê ki bu faze pa bu fidju? Hã? Gentis, tudu nos ki ten fidju, nos fidju é nos kontinuason. Nos fidju, si es ser dotor, é bo ki ser dotor. Si nos fi, el, nho, el, kel-li nhos ka ta ten kel konhisimentu inda, pur enkuantu nhos ka txiga kel idadi di 60, 70 pa riba. Ora ki nos fidju ser un grandi juís, ô un grandi sirurjion, ô un grandi divogadu, é nos ki ser. Pamodi bu ta para bu ta obi bu fidju so di fatu da trabadju. Abo ki obi si fatu pa trabadju? Ta ben buskadu na karu, na tilivizon ta papia. Abo ki dia ku sta na Merka, ku sta na tilivizon PB, PBC, PBS, CNN. Bu fidju, pur izenplu, é jornalista, ta sta na ta da notisia na CNN. Ora ki ta xinta poi na tilivizon ta obi nha fidju ta da notisia. Bu sta ta obi alergia ki N ten na mi. Nha sa ta odja mi, ta odja nha fidju ta da notísia na CNN ô na PBS, na kes kanal más grandi di mundu. É ka nha fidju ki sta la, nau, é mi, é mi. Ora ki el ben kaza, ki el ta fla si, abo é ka bo ki sta la, é mi ki sta la. Nu ta brinka, nu ta kasal kabesa, nu ta luta, nu ta trosa, nu ta papia tudu kuza. Nu ta lenbra tudu kel tenpu di kriansa ki ki N anda kel, mo ki N papia kel, mo kel tudu movimentu. Men, ami é más filis di kel. Pamodi N oia frutu. Sima Johnny fla, susésu é frutu. N ta oia frutu, N ta kume frutu. Nha fidju ka ta kume frutu. Nha fidju ta kume frutu kandu el ten se fidju, ki se fidju ser tanbe kel ki el é planta. Pamodi nha fidju é nha frutu. Nhos ta ntende? Ami N ta kume frutu di nha fidju, ki spiritualmenti é ka pa da-m dinheru, nau. Pamodi óki nha fidju ser un grandi, maior ator di mundu, é mi ki ser ator, é ka nha fidju. Agora, nha fidju ta trabadja pa se fidju pa da frutu, pamodi mi ki planta-l, el é nha frutu, i se fidju ki ta ser se frutu. Nhos sta ta ntende? Si abo é arvu ki ka ta produzi bon frutu, ja bu fidju ten prubléma pamodi el ki é frutu di bo. N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Nhos konpartilha es vídiu di más un bês. Foi vídiu muitu longu, dôs vídiu ki N faze, téma diferenti, dja kansa-m. Kantu dinheru ki nhos paga-m? N ka odja ningen. Uns dos ki entra ki tenta da pa dodu, mas é klaru nen ka sa ligasa mi nsa na otu kuza. Pamodi nu presiza di kunhisimentu na nos komunidadi. Nu presiza di amor, di onestidadi, di umildadi, di Deus, di Xuxus. Oh Jesus Christ, oh Spiritu Santu, reina na kada un di nos. Si nsa na nha ignoransia, Kuriji-m, kuriji-m, Sinhor. Si N fla un kuza ki é mal, purdua-m, purdua-m. Ten konpaixon di nos. Dexa bu amor reina sobri nos família, nos imigrason, nos kazas, nos kriansas. Ó Spiritu Santu, ó Jizus, ó Deus. Dexa bu grasa opera na tudu nos. Nu ka ben li pa nu ka ben ser nada, nau. Nu ben li pamodi bo ki traze-nu, bo ki ilumina-nu, bo ki skodje-nu. Ki pas du Sinhor ta reina na nos kasa. Thank you.